Զարդարեա զամուրս քո, եւ փառքեան ի վերայ քո ծագեսին։ Օրհնեա Երուսաղէմս, Տէր, եւ օրհնեա զԱստուած քո նոր ժողովուրդ դժխոհ։ Սիօնի։ Առաքելոց աղաւնոյ։ Իջանելով մեծաձայն հնչմամբ ի բարձրանց, ի նմանութիւն լուսոյ փայլման ռազինեաց հանգիզել ի զաշակերտս, մինչդեռ նստէին ի սուրբ վերնատան։ Աննիւթական աղաւնին։ Անքննելին, որ քննէ զխորս Աստուծոյ, զոր առեալ ի Հօրէ պատմէ զահաւոր եւ զմիւս անգամ գալուստ, զոր քարոզեցին համագոյական։ Օրհնութիւն ի բարձունս ելողին ի Հօրէ Հոգւոյն Սրբոյ, որով առաքեալն հարբեցան անմահական բաժակաւ եւ հրաւիրեցին զերկիրս ի յերկիր։ Ամէն, ալէլուիա։ Ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեսի, օծի եւ սրբեսի խաչքարս ձօնեալ Սերգէյ Սարգիսովին եւ նրա ընտանիքին։ Այս նշանաւ սուրբ խաչիս եւ սուրբ աւետարանաց եւ աւուրն շնորհիւ անուան Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեսի, օծի եւ սրբեսի խաչքարս այս նշանաւ սուրբ խաչիս եւ սուրբ աւետարանաց եւ աւուրն շնորհիւ անուան Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն, ալէլուիա, ալէլուիա, ալէլուիա։ Օրհնեսի, օծի եւ սրբեսի խաչքարս ձօնեալ Սերգէյ Սարգիսովի եւ իւր հոգին։ Ոչ նշանաւ սուրբ հնչին եւ սուրբ աւետ Սրբալոյս միւռոնաւ։ Եւ սրբալոյս միւռոնաւ եւ աւուրս անուամբ Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանց յաւիտենից։ Ամէն։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, ընկալ Տէր զխաչքարս այս, ձօնեալ Սերգէյ Սարգիսով եւ ընտանիքի, եւ ցոյց ի վերայ սորա զօրութիւն սրբոյ խաչի քո։ Օգնեա մեզ Տէր, օգնեա Աստուած փրկիչ մեր, վասն մեծի փառաց անուանդ քո։ Տէր փրկեա զմեզ եւ քաւեա զմեղս մեր, վասն անուան քո սրբոյ։ Պարսպեալ պահեա զառ ի քեզ ապաւինեալս եւ յուսացեա ժողովուրդս քո, ընդ հովանեաւ սուրբ եւ պատուական խաչի քո ի խաղաղութեան։ Փրկեա, ազատեա, երեւելի եւ արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զՀայր եւ զՈրդի եւ զՍուրբ Հոգիդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Սուրբ խաչի վսահաչ եւ սուգս Տէր, զիս յովաւ փրկեսցես մեզ ի մեղաց եւ կեցուցես շնորհի ողորմութեան իւրոյ։ Ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցո եւ ողորմեա։ Պահպանիչ եւ յոյս հաւատացելոց Քրիստոս Աստուած մեր, պահեա, պահպանեա եւ օրհնեա զհաւատաւոր ժողովուրդս ընդ հովանեաւ սուրբ եւ պատուական խաչի քո ի խաղաղութեան։ Փրկեա, ազատեա յերեւելի եւ աներեւոյթ թշնամեացն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զՀայր եւ զՈրդի եւ զՍուրբ Հոգիդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Սիրելի բարեպաշտ հաւատացեալներ եւ անդամներ դպրաց դասի, այս նոր խաչքարը, որ կը տեսնէք այս Սուրբ Եկեղեցւոյ մուտքին զետեղուած, նուիրուած է դոկտոր Արամայիս Պարոնեանի եւ իր տիկնոջ Նաթելլա Լալաբեկեան Պարոնեանի կողմէ Սերգէյ Սարգիսովի եւ իր ընտանիքին ի պատիւ անոնց բարեգործ եկեղեցանուէր մարդասէր ծառայութիւններուն առ ի գնահատութիւն։ Մենք աղօթող ենք առ բարին Աստուած, որ նման ազնիւ մարդիկ մեր եկեղեցու եւ մեր ազգի կեանքի մէջ ունենան քաջառողջ երկար կեանք եւ իրենց բարեսէր աշխատանքով եւ ծառայութեամբ Աստուծոյ փառքը հիւսեն։ Թող Աստուած վարձահատոյց ըլլայ բարերարին եւ նաեւ իւրաքանչիւրիս պարգեւէ հաւատքի ամրութիւն այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։